ASMR. Musiałam. Hej, z tej strony Sara. To była kawa. Uwaga, jestem w nowym miejscu. Kochani, czy my widzimy to, co się dzieje za mną? Ja żyję aktualnie w dżungli. I jestem niesamowicie podekscytowana. Czuję, że wygrałam w lotka. I piękne jest to, że wszystko dokumentuję tutaj. Wszystkie moje mental breakdowns, wszystkie moje uczucia, przeżycia, całą paletę wszystkiego. I później da się zobaczyć, że patrzcie, przeszłam przez bardzo trudny okres, stresujący. I teraz jestem tutaj i robię ASMR kawy i czuję się spokojna, czuję się zrelaksowana, czuję się luźna, taka zadowolona, spełniona, czuję się dumna z siebie, czuję, że mam dużą sprawczość w sobie, to mi tak pokazało, czuję się pewniejsza siebie też i po prostu kocham mój pokój. Myślę, że to będzie mój setup, jeżeli chodzi o nagrywanie podcastu przy tych pięknych oknach. Może zobaczymy jakieś zwierzątko. To jest też możliwe, ponieważ dzisiaj rano, jak się zbierałam, to coyote przebiegł, czyli kojot. Wydaje mi się, że kojot. Ma to sens. Wydaje mi się, że kojot. I tak, zapytałam się Was na Instagramie, jakie odcinki podcastowe chcielibyście usłyszeć w najbliższym czasie. I uwaga, znalazłam jeden temat. Bardzo dużo osób się pytało, jeżeli chodzi o przeprowadzkę, czy mam jakieś rady, tipy na przeprowadzanie się, jak znaleźć mieszkanie, jak się przeprowadzić gdzieś, w jaki sposób, jak się zabrać, jakieś rzeczy, jakieś planowanie, co zrobić, żeby Twoje miejsce, w którym mieszkasz, sprawiało, że czujesz się jak w domu, więc zrobiłam całą listę rzeczy, które chciałabym wiedzieć przed przeprowadzką, zanim zaczęłam w ogóle ten proces w moim życiu, jak na przykład przeprowadzałam się z domu rodzinnego do Warszawy, z Warszawy do Los Angeles. Bardzo dużo się nauczyłam, jeżeli chodzi o kupowanie rzeczy, załatwianie, szukanie mieszkań, w jaki sposób się komunikować, na co zwracać uwagę przy wyborze mieszkania, o co się pytać, wiecie, osoby, które Ci wynajmują mieszkanie, więc zebrałam wszystko. Jeżeli czeka Was przeprowadzka albo nigdy się nie przeprowadzaliście, to mam nadzieję, że takie coś ułatwi Wam jakoś, czy naświetli po tym, jak ja wiele razy się przeprowadzałam i czuję się już teraz w tym taka bardzo pewna, że wiem już jak szukać, jak się zabierać za to i z czasem jest to łatwiejsze i mniej przerażające i stresujące. Też jeżeli chodzi o szukanie mieszkań, to ja najczęściej używam Facebook Marketplace. Tam, żeby ktoś zobaczył Twoją wiadomość na Facebooku, też jest to czasami skomplikowane, więc mam jakieś sposoby, więc dzisiaj uznałam, że przyjdę właśnie podzielić się rzeczami, które chciałabym wiedzieć przed przeprowadzkami. Podzieliłam sobie to zagadnienie na parę kategorii, więc numer 1 to jest szukanie mieszkania, szukanie miejsca. Trzymam tutaj mój notes, będę się nim wspomagała. Więc jeżeli chodzi w ogóle proces szukania mieszkania, wiecie, od zera, wiecie tylko w jakim miejscu, w jakiej okolicy, cokolwiek, to numer 1 to jest pytanie ludzi i znajomych, ludzi, którzy mieszkają w tym mieście, znajomych, dodanie na Instagramie, pytanie się rodziny, dalekiej rodziny, czy ktoś zna jakąś osobę, ponieważ przez znajomości jest zawsze najłatwiej znaleźć mieszkanie, dodać na Instagramie, popytać się znajomych, żeby zapytali swoich znajomych, czy jeżeli tylko wiesz, że ktoś mieszka w tym mieście, pytać się. Naprawdę, często ludzie się boją pytać i starają się być tacy jak najbardziej samodzielni, żeby samemu znaleźć ale naprawdę pytanie się nic nie szkodzi i ludzie chcą Ci pomóc i często myślimy, że nikogo tam nie będzie, nikt nam nie pomoże, a później ktoś nam pomaga w taki jakby sposób i ułatwia nam tyle, więc naprawdę numer 1, taki najważniejszy tip, polegajcie na ludziach, pytajcie się. Następnie ja zawsze szukam na grupach na Facebooku typu LA Roommates, Roommates Los Angeles, Housing Roommates, jest tyle grup, jeżeli chodzi o różne miasta. Później też Facebook Marketplace wpisuję room for rent albo apartment for rent, mieszkanie na wynajem, gdziekolwiek nie jesteś, można pisać. Nie wiem, czy w Polsce też tak działa intensywnie na Facebook Marketplace, ale tutaj w Los Angeles to wszyscy siedzą i jeżeli chodzi o meble czy samochody, jakby wszyscy korzystają z Facebooka i mam wrażenie, że przynajmniej nasze pokolenie używa Facebooka tylko po to, żeby używać Facebook Marketplace. Jak ja szukałam właśnie mieszkania, to byłam na różnych grupach i sprawdzałam, wiecie, codziennie i na dodatek dodałam też post na różnych grupach o mnie, że szukam mieszkania, czy szukam współlokatorów, jaki jest mój budżet, w jakiej okolicy i wiecie, taka krótka notatka o mnie, że jestem czysta, I'm respectful, I'm clean, I have a healthy lifestyle, I don't smoke weed. Tutaj w Los Angeles trzeba to i że też nie chcę mieszkać w jakimś miejscu, gdzie ktoś pali, wiecie, w mieszkaniu, że nie mam zwierząt, że jestem na przykład international student, że mieszkałam w jakichś tam miejscach na umowy. Wiecie, tak po prostu przedstawić się, bo wtedy ludzie są bardziej skłonni, żeby do Ciebie napisać i się odezwać, niż jak napiszesz szukam mieszkania, mój budżet, kropka.
Myślę, że wiadomo o co chodzi. Jak możesz dodać jeszcze, wiecie, jakieś swoje zdjęcie czy coś, to jest, uważam, że jeszcze większy plus. Wszyscy ludzie boją się nieznajomych i zwłaszcza, wiecie, na Facebooku, nie wiadomo z kim masz do czynienia, więc jak tak opiszesz siebie, przedstawisz się ludzko, to ludzie są bardziej skłonni po prostu do ciebie napisać, odezwać się. Następnie coś, co mi pomaga, ponieważ jak się przeprowadziłam, to szukałam mieszkania przez 2 miesiące. Zatrzymałam się u mojego brata i dosłownie przez 2 miesiące nie potrafiłam niczego znaleźć, ponieważ jak pisałam do kogoś na Facebooku, to ludzie mi nie odpisywali, nie widzieli moich wiadomości, albo one wpadały do spamu. Ludzie odpisywali mi po jakimś czasie, albo po prostu nie odpisywali, ghostowali, znaleźli kogoś innego. I to jest okej, ale teraz mam taki mechanizm, że jak tylko widzę jakieś ogłoszenie, które mi się podoba, często w tym ogłoszeniu jest na przykład już podany Instagram tej osoby, to od razu piszę na Instagram, ponieważ tam łatwiej zobaczyć niż przez Facebooka, mam wrażenie, albo piszę po prostu wszędzie wiadomości i wiecie, nie jakieś takie nachalne i takie I'm psycho, tylko po prostu wysłać tą samą wiadomość i na Facebooku, i na Instagramie, że jestem zainteresowana, kiedy mogę zobaczyć to miejsce, albo jakieś pytanie, jak się ma, wiecie, wobec tego miejsca. I od razu też podać swój numer telefonu, albo jakiś, wiecie, kontakt, żeby nawet jak ta osoba ci odpisze, czy coś się zagubi, żeby po prostu pokazać, że you care i że bardzo tobie zależy, żeby znaleźć miejsce dla siebie. I też jak widzisz jakieś ogłoszenie, które cię interesuje i piszesz do tej osoby, to zawsze załącz taką krótką notatkę o sobie, ponieważ jeżeli dużo osób się zgłasza, to tak naprawdę ta osoba tak wybiera na wyczucie, że tak powiem. Więc czym więcej powiesz o sobie, tym jakby ma się, uważam, że większe szanse, żeby ta osoba się do ciebie odezwała z powrotem, niż tylko I'm interested, jestem zainteresowana. Kropka. I też, żeby się zwracać w taki bardzo miły sposób, przyjazny, życzyć miłego dnia, z takim dużym szacunkiem podchodzić, bo to jednak ty chcesz wynająć to miejsce i najczęściej jest konkurencja. Może tutaj w Los Angeles ja przeszłam przez taki survival, może w Polsce nie jest aż tak trudno, ale no tutaj trzeba się starać, zwłaszcza o te piękne miejsca w super lokalizacjach z dobrą ceną. Później jeszcze, jeżeli chodzi o szukanie mieszkania, to są takie rzeczy, które są wiadome, ale uznam, że wspomnę, że przed podpisaniem czy jakąkolwiek płatnością trzeba zobaczyć mieszkanie, żeby nie podpisywać w ciemno, bo często na zdjęcia są stare albo wydają mi się jakieś, wiecie, lepsze, czy jeżeli chodzi o angle, jak ktoś zrobił to zdjęcie, czy właśnie kiedy zrobił to zdjęcie, wygląda to lepiej niż w prawdziwym życiu, więc lepiej iść, tak wyczuć i też tak zaufać swojej intuicji, że jak pójdziesz zobaczyć to miejsce, to będziesz miała takie przeczucie, czy to jest to, czy nie. Ja w to tak bardzo wierzę. I też taki zestaw dodatkowych pytań, to są tak, zapytanie się o opłaty, czyli ile kosztuje prąd, woda, gaz na miesiąc, tak plus minus, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o parking, na jaki czas jest umowa, bo są umowy na rok, na 6 miesięcy. Wydaje mi się, że w Polsce przede wszystkim są na rok. Jak wygląda takie wypowiedzenie, jeżeli chodzi o umowę, czy da się znaleźć kogoś na swoje miejsce i wtedy, wiecie, nie straci się, nie trzeba płacić jakiejś kary, jaki jest depozyt, kiedy on będzie zwrócony, jak wygląda umowa, sprawdzić dowód tej osoby. Nie trzeba na przykład zdjęcia, ponieważ nie każdy będzie chciał wysłać ci zdjęcie swojego dowodu, albo po prostu zerknąć, czy ta osoba jest tą osobą, jeżeli chodzi o podpisanie umowy, czy wszystko się zgadza, czy jest właśnie prawidłowy adres na umowie, i też dać komuś przejrzeć umowę, może rodzicom albo jakiś znajomy, który przeszedł przez ten proces, żeby tylko zerknął, czy wszystko się zgadza, czy podpisywali, wiecie, podobną umowę, czy nie ma czegoś jakiegoś takiego dziwnego. Ja zawsze wierzę ludziom, że mają dobre intencje i że mnie nie oszukają, ale nigdy nie wiadomo. I myślę, że też my mamy takie przeczucie, wiecie, poznając kogoś, czy to jest legit, czy jednak jest tam coś ściemniane, więc po prostu być takim uważnym, ostrożnym, jak z każdą inną rzeczą, ale też zwracać uwagę bardzo właśnie na te dodatkowe opłaty, jeżeli chodzi o prąd oraz na przykład jak jest klimatyzacja albo tego typu rzeczy, czy ogrzewanie, bo wiem, że jest dużo miejsc, gdzie na przykład te koszta tego są tak wysokie, że wiecie, masz jakąś tam cenę za czynsz, jeżeli chodzi o miesiąc, a później te dodatkowe koszta są tak ogromne, że jakby się nie opłaca. Znajdzie się miejsce, wiecie, na o wiele lepszych warunkach, że tak powiem. Też warto się dopytać, czy jest pralka, suszarka, takie rzeczy, ponieważ to wydaje mi się, że w Polsce jest normalne, że wiecie, jest pralka w mieszkaniu, jak się wynajmuje, ale tutaj wiele mieszkań nie ma i na przykład trzeba chodzić do takiego laundromat. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o szukanie mieszkania. Jakieś takie tipy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego,
to zawsze możecie napisać w komentarzu czy do mnie na Instagramie i pomogę. Następnie przechodzimy do wyprowadzki i tutaj tak dużo się nauczyłam. Numer 1, czym mniej, tym lepiej. Czym mniej masz rzeczy, tym lepiej. Ja przeprowadziłam się tutaj do Los Angeles z jedną walizką i z jedną torbą i później zaczęło się gromadzenie, kupowanie talerzyków, kubków i z każdą przeprowadzką jest, wiecie, coraz trudniej, bo mam coraz więcej rzeczy i coraz więcej ubrań. Ale jak przeprowadzasz się do nowego miejsca, to zabierz tylko takie konieczne rzeczy, takie, które potrzebujesz. I zwłaszcza jeżeli chodzi o ubrania, czy jakieś pamiątki, czy jakieś książki, czy jakieś dekoracje, jakieś takie wszystkie rzeczy ogólnie, które masz w swoim pokoju do takiego użytku. Zabierz jak najmniej rzeczy, dosłownie, bo ponieważ to może być tak przytłaczające, jak widzisz ilość swoich rzeczy, które musisz wziąć do innego miejsca i zwłaszcza jeżeli na przykład nie ma się samochodu albo gdzieś przeprowadzasz się bardzo daleko, nie warto się z tym męczyć, lepiej żeby mama ci to wysłała w jakiejś paczce, jakieś rzeczy, które zapomnisz albo potrzebujesz, czym mniej, tym lepiej. Jeżeli chodzi o przeprowadzki, to ja bym zaczęła o wiele wcześniej i zaczęła od sortowania rzeczy i sprzątania i sprzedawania czy oddawania rzeczy. Jak ja się przeprowadzałam do Los Angeles, to miałam taką umowę z moją siostrą, że ona będzie wystawiała moje rzeczy, które zostawiłam na Vinted, ponieważ przeprowadzałam się bardzo szybko. I wiecie, jakieś takie, chyba też talerze moje, które miałam w Warszawie, wszystko po prostu było wystawione na Vinted. Ja się chciałam tego pozbyć, ponieważ wiedziałam, że jak będę wracała do Polski i te wszystkie rzeczy będą czekały na mnie, to mnie też przytłoczy. Więc się umówiłam z siostrą, że ona mi wystawiła wszystko, czego nie potrzebowałam, co posortowałam. I jestem za to ogromnie wdzięczna. I to może być czasami ciężkie, żeby oddać czy sprzedać to. Jak nie ubrałaś jakiejś rzeczy przez 6 miesięcy, nigdy nie ubierzesz tej rzeczy. Oddaj ją, sprzedaj. Niech inna osoba się z tego bardziej cieszy. Kolejne, uważam, że dobre jest przy przeprowadzkach takie minimalistyczne podejście, że czym mniej, właśnie tym lepiej. Same potrzebne rzeczy, fajnie sobie wszystko poorganizować. Za chwilę też opowiem o takich moich sposobach na niegromadzenie rzeczy, ponieważ bardzo dużo się nauczyłam, jeżeli chodzi o to. Ale też często jak robię jakieś zakupy, to unikam plastiku, nie robię zapasów. Kiedyś miałam tak, że podoba mi się ta rzecz, czy na przykład, nie wiem, jakieś produkty do makijażu, czy do pielęgnacji. Ta przeprowadzka mi to pokazała. Mam cały worek szamponów, który akurat dostałam, ponieważ to była, wiecie, współpraca, ale niosłam 2 worki szamponów i ja nawet nie wiem, co mam z nimi zrobić, bo ja nie zużyję tych szamponów przez następne 2 lata, więc będę oddam je do donacji. Ale wiecie, żeby tak nie gromadzić też takich rzeczy, czy jakąś chemię, że to zawsze można kupić na miejscu i nie przewozić jakichś takich rzeczy, które są dostępne pod ręką w nowym miejscu. Nie robić zapasów, jeżeli chodzi o jakiś ryż, jakąś kaszę, jakieś strączki, bo to też później jest do przewożenia, czy jakieś mnóstwo słoików z różnymi olejami, różne jakieś takie produkty, condiments, 10 musztard, ponieważ to też ta przeprowadzka mi pokazała, że zwłaszcza dziewczyny, moje poprzednie współlokatorki, one tak dużo rzeczy nagromadziły i później to wszystko zostawiły, bo też jej to przerosło, a miały takie duże zapasy, jeżeli chodzi o produkty spożywcze, czy takie pantry, że miały dużo strączków, dużo jakichś chili oils i tak dalej i to się tak gromadziło i one to zostawiły do wyrzucenia. I wiecie, po prostu szkoda tego wyrzucać i ja to wszystko zabrałam. Znaczy nie wszystko, ale jakieś takie fajne chili oils i tak dalej. Ale sama bym nigdy tego nie kupiła i nie gromadziła, bo naprawdę to są kolejne rzeczy, które trzeba przywozić, przenosić. Nie. Pierwsze co jak się przeprowadziłam tutaj, to była podróż do Ikei i kupowanie, wiecie, sztućców, garnki, jakieś patelnie i kupiłam sobie 2 garnki, jeden duży, jeden mały i 2 patelnie. Jedna minimalnie mniejsza, druga większa i szczerze, gdybym miała się cofnąć, to kupiłabym tylko jedną patelnię non-stick i 2 garnki jednak są potrzebne, zwłaszcza, że ja gotuję sobie zupę, a w małym, wiecie, owsiankę, więc to myślę, że ma sens, to jest takie minimum. Warto mieć tylko jedną bardzo dobrą patelnię non-stick. Ja planuję właśnie moje teraz wyrzucić, bo tak naprawdę już nie da się, wszystko się przykleja do tej patelni, bo wiecie, 2 lata używałam je, więc planuję kupić sobie jedną non-stick i myślę, że to jest takie niezbędne, minimalistyczne. Jak chcesz robić parę rzeczy na raz, to nie wiem, najpierw możesz usmażyć rybę czy jakieś mięso, później przetrzeć tylko tą patelnię, zrobić warzywa i da się, uważam, że z jedną patelnią dużo zrobić, nie trzeba mieć 2.
bo naprawdę później trzeba to znowu przenosić. Coś, co też się nauczyłam, to żeby nie kupować zestawu talerzy, zestawu też sztućców. Uważam, że tego jest za dużo, zwłaszcza jak my jesteśmy tacy młodzi, to nie potrzebujemy aż tak dużo. Nie będziemy prawdopodobnie zapraszać jakichś, wiecie, ogromnych grup ludzi. Jak będziemy zapraszać i potrzebujemy więcej talerzy, to możemy poprosić kogoś, zapytać, żeby przyniósł talerze. To jest najlepsza rzecz. Pożyczanie od ludzi, a nie kupowanie swoich, bo wtedy, wiecie, za każdym razem możesz oddać to. Albo można kupić jakieś papierowe talerze. Są na przykład jakieś papierowe, takie ładne talerze do kupienia. Sztućce to można zabrać od rodziców. 2 widelce, 2 noże, 2 łyżki, 2 małe łyżeczki, jakiś mega ostry nóż do krojenia, 1 deska do krojenia. Naprawdę tak minimalnie. Jak będziesz widzieć, że czegoś Ci naprawdę brakuje, to później można to dokupić, ale żeby tak wprowadzać się z jak najmniejszą ilością rzeczy. I następnie jeden taki błąd, powiedzmy, że który popełniłam, to uwielbiam piec i kupiłam na przykład mnóstwo blach do pieczenia, wiecie, z Amazonu, w różnych kształtach i do babeczek, i wiecie, do małych ciast. I wiadomo, że to jest też moja pasja i pracowałam nad, wiecie, e-bookami, więc potrzebowałam te wszystkie rzeczy, ale gdybym miała jakby znowu się przeprowadzać, czy jakby zaczynać od nowa, to bym kupiła taką formę aluminiową, jednorazową. Zwłaszcza jak na przykład się dużo nie piecze, czy wiecie, są takie tacki aluminiowe do pieczenia rzeczy, wiecie, w piekarniku i to tyle zaoszczędza, ponieważ ja dosłownie mam chyba 5 blaszek do pieczenia różnych rzeczy w różnych wielkościach. Mam jedną dużą formę, gdzie robię frytki czy jakieś warzywa, piekę i później pamiętam, że byłam w markecie i zobaczyłam, jakie są tacki aluminiowe do pieczenia, czy wiecie, do grilla, że tak powiem, które można wkładać do piekarnika i to zaoszczędza tak dużo, bo na przykład taką tackę aluminiową można umyć po jakimś pieczeniu i to nie jest tak, że od razu ją wyrzucasz. Możesz na tą tackę aluminiową dać papier do pieczenia i na to warzywa i później zdjąć ten papier, umyć tą tackę i używać ją wielokrotnie i nie musisz kupować metalowej blaszki i później ją przenosić, nosić i to jest coś, no, odkrycie i takie zbawienne i może za jakiś czas pozbędę się wszystkich moich blaszek, może je jakoś posprzedaję, albo nie wiem, może ktoś inny będzie je potrzebował, a ja kupię sobie taką aluminiową blachę i też do pieczenia, wiecie, ciast, bo nie wyobrażam sobie znowu się przeprowadzać, a czeka mnie przeprowadzka pod koniec marca, znowu z tyloma jakby rzeczami. To mi tyle pokazało. Jechałam 5 razy samochodem i miałam tyle worków z rzeczami, których nie potrzebuję. Jakby insane. Na przykład rozumie, Emma Chamberlain też gadała o takim minimalistycznym podejściu do życia i że wiecie, pozbyła się wszystkich rzeczy w swojej szafie i też to było w okresie, gdy ona się przeprowadzała. Ja to zupełnie rozumiem, że przeprowadzki nam dopiero tak pokazują, ile my rzeczy gromadzimy i to jest bardzo przytłaczające. Po prostu ta wiedza, ile się ma i wynoszenie tego w workach i układanie tego później i masz takie, czemu ja mam tak dużo rzeczy, jakby ja nawet ich nie potrzebuję. No myślę, że przeprowadzki tak otwierają oczy. Też chcę wspomnieć, jeżeli chodzi o elektronikę, czy jakieś takie urządzenia do domu, które uważam, że są niezbędne, to jest odkurzacz. To jest bardzo ważna rzecz według mnie. Następnie blender. Ja mam taki na przykład NutriBullet, gdzie można robić wszystko. Można mielić orzechy, można robić smoothie w tym blenderze, ale można też na przykład zblendować zupę czy jakieś warzywa. Można zrobić hummus w tym. Jakby taki blender jest mega funkcjonalny, że dużo da się rzeczy zrobić, bo tak myślałam o jakichś, no właśnie, niezbędnych urządzeniach. Wiecie, też na przykład są miksery i tak dalej. To mikser na przykład mam, ale bardzo rzadko używam. Najczęściej blender właśnie, ponieważ mikser to możesz zastąpić łyżką, czy wiecie, czymś do mieszania. Jak robi się ciasto, nie trzeba używać miksera, tylko może jak, nie wiem, chcesz białka ubić, ale też ręcznie da się to zrobić. Więc odkurzacz, blender, czajnik i filtr do wody. To jest dla mnie takie niezbędne, ale wiem, że w wielu miejscach da się pić wodę z kranu. Wydaje mi się, że w Warszawie się da. Następnie przechodzę do moich sposobów na niegromadzenie rzeczy. Numer 1 zasada. One in, one out. Jeżeli kupujesz jedną rzecz, to jednej rzeczy się pozbywasz. Kupujesz książkę, pozbywasz się jednej książki, którą masz, którą przeczytałaś. Kupujesz jedną kurtkę, pozbywasz się jednej kurtki. Kupujesz jeden nowy, biały, basicowy top, pozbywasz się jednego innego białego, basicowego topu. To jest dosłownie najlepsze, co może być. Kupujesz jedną torebkę, pozbywasz się jednej torebki. To mi się sprawdza i to jest zasada, którą opanowuję. Ja, przez to, że mam tak dużo rzeczy, to jak kupuję jedną rzecz, to pozbywam się 5 innych rzeczy. Nawet to nie jest to tak w porównaniu do innych osób, że mam dużo rzeczy. Na przykład w porównaniu do moich koleżanek, Eriki, widziałam, ile ona miała rzeczy.
ale dla mnie i tak ja mam za dużo rzeczy, bo ja wiem, że ja chodzę w tym samym cały czas, 3 rzeczy na krzyż i to są najczęściej 3 rzeczy, które kupiłam, więc jestem podekscytowana, bo są nowe. Wiecie, znalazłam na przykład brązowe spodnie sztruksowe, brązowe jakieś topy teraz, mam obsesję, że chodzę cała na brązowo i to jest coś, taki mój uniform, że chodzę w tym zawsze i inne rzeczy, wiecie, leżą w moich szafkach, więc ja biorę i pozbywam się ich, albo staram się sprzedać, jak są to jakieś, powiedzmy, że lepsze rzeczy. Ale tak, jak kupujesz jedną rzecz, jednej rzeczy się pozbywaj. Też jeżeli chodzi o dodatki, o naczynia, kubki, talerze, nie wiem, jakieś kosmetyki, skincare, albo no jakieś takie dodatkowe rzeczy, czy pierdoły, czy dekoracje. Jedno kupujesz, jednego się pozbywasz. Kropka, przechodzimy dalej. Następnie, żeby mieć jedno pudełko na sentymentalne rzeczy, i trzymać się, że to jest tyle. Jedno pudełko i koniec. I ja mam 2 pudełka, bo drugie pudełko jest na dokumenty. I jak na przykład nie mieszczą mi się już rzeczy w tym pudełku, to ja przechodzę przez nie wszystkie i robię porządek i wyrzucam tego, czego nie potrzebuję już, albo uważam, że nie musi być w tym pudełku i jest do wyrzucenia. I właśnie mam jedno pudełko sentymentalne i tam wkładam wszystkie kartki, jakieś świąteczne, urodzinowe, pamiątki, jakieś zdjęcia. I wiecie, takie wszystkie, mamy po prostu takie sentymentalne rzeczy. I żeby wszystko było w jednym miejscu, a drugie to dokumenty, jakieś umowy, paszporty, wyniki badań, akty urodzenia, cokolwiek się tam ma przy sobie ważnego, zbierać do jakiejś teczki, czy właśnie do drugiego pudełka i w taki sposób jest porządek i też trzymać się tego, nie? Że jak jest za dużo, nie wkładać, robić porządki albo wysyłać, robić zdjęcia, pozbywać się, żeby jednak było to jak najmniej i takie mamy ważne rzeczy, to jest nie do uniknięcia, właśnie sentymentalne czy dokumenty. I takie 2, ja mam akurat pudełka po butach i to mi wystarcza. Następnie kolejnie to takie, wiecie, nie odkładanie na kiedyś, bo się przyda, nie przyda się, ty to wiesz, ja to wiem, więc pozbywamy się. I też skupić się właśnie na jakości od ilości, zwłaszcza jeżeli chodzi o ubrania, żeby nie kupować 10 basicowych topów. Każdy ma inny krój i kiedy się to przyda. Jeden dobry basicowy top, który wiesz, że ci się nie zniszczy, dobrze leży na twoim ciele, jest wygodny, lubisz go i tyle. To też jest podczas kupowania. Wiecie, jak kupujesz jakieś nowe ubranie, to zastanów się, czy to jest takie ubranie, że jesteś obsessed i będziesz nosić cały czas, czy kupujesz to, bo po prostu kupujesz z nudy, że tak powiem, że może ci się to przyda, czy nie, czy to brzmi jako fajna rzecz, żeby mieć, wiecie, basicowy jakiś czarny top, ale tak naprawdę tego nie potrzebujesz, że tak powiem. Ja właśnie często mam z basicami, że kupię sobie, wiecie, jakiś nowy krój, coś, żeby się zadziało w mojej szafie, a później ją trafię na kubkę moich innych czarnych basicowych topów i też często go nie noszę, bo noszę jakiś inny, mój ulubiony czarny basic, więc jakość od ilości. Jeżeli chodzi o książki, przeprowadzałam się tutaj z jednym ogromnym kartonem z książkami, książki, które przeczytałam, nowe książki, później takie coffee, wiecie, table books, jeżeli chodzi, mam autobiografię Steven Spielberg, później History of Movie, bardzo ciężkie książki i nie wiem, mam taką zagwozdkę, ponieważ jest to jeden karton książek. Teraz jak przeczytam coś, to od razu oddaję, czy postaram się sprzedawać te książki jednak. Kupuję też używane, czy oddaję właśnie często znajomym, ale żeby nie gromadzić tego, ja mam tak, że jak lubię jakąś książkę, to ja chcę zbierać je, nie? Jakby mieć kolekcję tych książek, które mi się podobają. Teraz jak jestem młoda i się przeprowadzam, to jednak taki duży karton tych książek jest przytłaczający, nie wiadomo gdzie je dać. Ja je prawdopodobnie zatrzymam, bo są tam moje takie ulubione książki i ciężko, muszę się z tym po prostu pogodzić, że one będą ze mną podróżować, że tak powiem, ale też jak się kupuje, to najlepiej oddać, ale jak masz jakieś książki, które kochasz i chcesz przeczytać ponownie, czy podarować komuś, no to jeden karton gdzieś w szafie schować, czy pod łóżkiem i można to jakoś tak gromadzić, myślę. I możemy przejść do ostatniego punktu, czyli tworzenie domu daleko od domu. Co robię, żeby mój pokój, czy ogólnie moje miejsce sprawiało, że czuję się jak w domu. I myślę, że bardzo dużo się zmieniło, że kiedyś jak się przeprowadzałam, to czułam trochę pustkę, że nie wiedziałam co zrobić i nie chciałam tak zainwestować swojego czasu, energii i pieniędzy, żeby udekorować jakieś miejsce, bo miałam takie, że to nie jest jeszcze to moje mieszkanie, że i tak będę się wyprowadzała za jakiś czas, więc po co inwestować, zwłaszcza jeżeli chodzi o pieniądze. Jakoś sobie tak zawsze to łączyłam, że
żeby twoje miejsce wyglądało pięknie, twoja przestrzeń, aesthetically, to trzeba zainwestować, kupować jakieś plakaty drogie, wiąże się to z jakimiś kosztami i wiąże się też to z tym, że znowu będę gromadziła jakieś rzeczy, które będę musiała później przenosić. A teraz uważam, że dekorowanie swojego pokoju i przestrzeni jest niesamowicie ważne, że ja miałam czas, gdzie na przykład, wiecie, miałam wszystkie ściany białe, puste w mieszkaniu i się czułam tak dziwnie i tak pusto i tak, że to nie jest moje miejsce, nie czułam się, że to jest jakby dom i później jak sobie zaczęłam wieszyć jakieś plakaty czy coś, to od razu miałam takie, to jest mój pokój i czułam się od razu o wiele lepiej i u mnie to dużo zmienia. I nie trzeba właśnie wydawać dużo pieniędzy, bo dla mnie to jest powieszenie jakichś pocztówek, które zbierałam, czy jakichś zdjęć, jakichś plakatów na ścianę. Mam mój plakat z Pulp Fiction, mój plakat Lolita, zdjęcia, pocztówki właśnie, rzeczy jakieś, które zbierałam. Jedno zdjęcie Tom i Greg z Sukcesji, który zawsze jak patrzę, to mam uśmiech na twarzy. Coś, co sprawia też, coś jak Ciebie reprezentuje i jest autentyczne do Ciebie. Nie drukowanie plakatu z monet, czy jakieś takie, wiecie, viral, kupowanie asteryk, wiecie, plakatów, tylko coś, co reprezentuje Ciebie. Patrzysz na to, czy ktoś wejdzie do Twojego pokoju, to wie, że to jest Twój pokój. Mam na przykład plakat od Adriana, gdzie zrobił zdjęcie na Venice Beach i po prostu ten plakat powoduje, że, nie wiem, że czuję się, że jestem w moim pokoju i jest to taka reprezentacja, że wiecie, że to jest Adrian i go tutaj poznałam i tak dalej i uwielbiam to, jakie on robi zdjęcia i wiecie, to jest jakby mój pokój, czuję. Mam też portret, który namalował taki Francuz, jak byłam w kawiarni, namalował mnie i wierzcie sobie, też to powiesiłam na ścianę. No i uwielbiam, nie? Uwielbiam to i jakby jest taki element, że jak się przeprowadzam, to od razu sobie rozwieszam te wszystkie rzeczy i czuję się, że okej, to jest znowu mój pokój, jakby czuję się, że jestem już zaklimatyzowana. Następnie świeczka, zawsze kupuję świeczkę do mieszkania, zapach jakiegoś prania, czy jakiś, który mi się podoba, to też od razu powoduje, że czuję się taka bardziej, wiecie, zadomowiona. Później jeden element, o który zawsze też dbam, to jest mój stoliczek nocny. Mam książkę Bible of Flavor, to jest jeżeli chodzi o tam gotowanie, taka duża książka. I mam jakiś taki mój spray aromatyczny, spray na poduszkę, lawendowy, moje kropelki z melatoniną do spania. Mam taką lampkę solną, ponieważ ona mi się kojarzy z domem, bo w domu rodzinnym, jak byłam mała, to mieliśmy lampkę solną, dalej prawdopodobnie ona tam jest. Jak byłam mała, to ja ją lizałam, bo ona była słona. Więc mam ją też, kupiłam sobie do mojego pokoju. Mam szczotkę do dry brushing i balsam do ciała. I lubię, jak mam taki, wiecie, udekorowany, powiedzmy, czy tak po mojemu zrobiony stoliczek nocny. Też tak czuję, że to jest taki stały element, gdziekolwiek nie jestem, to tak dbam o ten mój stoliczek. Jest tam książka, journal często. I następnie też jak nie masz jakiegoś budżetu, czy nie chcesz, wiecie, inwestować, kupować jakieś rzeczy, nawet na stoliczek nocny nie masz czym udekorować, czy wiecie, a chcesz się poczuć lepiej, żeby to był już dom, to można kupić kwiaty albo jakiś kwiatek, wiecie, w doniczce i myślę, że to też powoduje coś takiego miłego, co robisz dla siebie, więc nie trzeba wydawać dużo kasy, żeby spowodować, żeby miejsce stało się bardziej jak Twój dom. I później też to są takie szczegóły, jaką masz pościel, czy wiecie, jakąś taką narzutę na łóżko, to dodaje tak charakteru i tak Ciebie to reprezentuje. I żeby nie kupować pierwszej, lepszej narzuty na łóżko, tylko co Tobie się tak szczerze podoba. Przejrzeć Pinterest, jakieś bedroom inspo i co tak reprezentuje Ciebie. Ja przez długi czas nie miałam jakiejś narzuty i później znalazłam sobie taką w zielonym kolorze. Uważam, że fajny tutaj klimat wprowadza do mojego pokoju, bo ja lubię właśnie zieleń, brązowy, drewno, naturę i mam na przykład białą pościel, ale na to sobie daję tą, wiecie, zieloną narzutę i tak czuję od razu, że ten pokój jest bardziej mój, w moim stylu i nie wiem, to są takie po prostu szczegóły. Nie wspominałam jeszcze o meblach, ale myślę, że to jest taki temat, każdy musi sam sobie z nim poradzić, że tak powiem. Jedyne z czego się cieszę, co zrobiłam, to nie kupowałam takiej ramy do łóżka, jakiejś drewnianej, czy jakiejś takiej metalowej, dużej, wiecie, którą jest ciężko przewozić, tylko kupiłam sobie, to się nazywa tutaj bed box. I to jest taki metalowy jakby stelaż, na który kładzie się materac i go da się bardzo łatwo, wiecie, rozkręcić na dwie części i mieści się do mojego samochodu. Więc jak się przenoszę, to łóżko to jest najmniejszy problem, a jest to taki największy mebel. Mam biurko, które znalazłam na Facebook Marketplace, ogromne biurko z Ikei, jest świetne, kupiłam je za grosze. W Ikei tylko kupiłam stoliczek nocny i komodę i no wszystkie te rzeczy da się też łatwo jakoś tak rozebrać, nie były drogie i da się je przewozić w dosyć łatwy sposób. Więc to jeżeli chodzi o meble, uważam, że jeden z lepszych sposobów na przeprowadzki to jest
wprowadzanie się do miejsc, gdzie są już meble, ale wiecie, może też to być ciężkie do znalezienia, więc nie rozgaduję się, bo to jest taka kwestia indywidualna. I ostatnia rzecz to zapoznanie się z okolicą i z sąsiadami. Jak się gdzieś wprowadzasz, od razu każdemu mów dzień dobry, przedstawiaj się, że właśnie się przeprowadziłam, dzień dobry, jak się pani dzisiaj czuje, co u pani. Wiem, że może to nie za bardzo w Polsce się nie spełnia, czy nie sprawdza, ale myślę, że gdybym mieszkała w Polsce, to ja bym się tak zachowywała, bo uważam, że na przykład moja mama to robi, moja mama każdego zagaduje i uważam, że to tak płynie od ciebie. To, jaką my chcemy mieć rzeczywistość, czy jak chcemy mieć nastawienie, to od nas zależy i czemu na przykład gdy czujemy, że ludzie są bardziej zamknięci, to czemu też mamy tacy być i starać się jakby wpasować. Może myślę, że też to tak mieszkanie za granicą powoduje, że jest się bardziej otwartym na ludzi, bo kiedyś to zupełnie taka nie byłam. Zawsze mówiłam, na przykład jak w Warszawie byłam, się przeprowadziłam, to mówiłam sąsiadom, wiecie, dzień dobry za każdym razem i się przedstawiałam, chodziłam do sklepów spożywczych i tam starałam się jakoś zagadywać, ale też byłam na pewno trochę, wiecie, bardziej nieśmiała i taka zamknięta. Następnie znalezienie jakiejś przestrzeni, wiecie, na zewnątrz, sprawdzenie okolicy, gdzie można chodzić na spacer, gdzie jest jakaś zieleń, natura, gdzie są jakieś takie miejsca, do których możesz chodzić, walking distance, wiecie, po nogach ze swojego domu. To myślę, że też powoduje, że tak czujesz się bardziej osiedlona. Coś, co też pomaga, to pójście do najbliższych sklepów spożywczych czy marketów, najlepiej sklepy spożywcze i przedstawienie się, że też dopiero się co przeprowadziłam, czy zna pani jakieś fajne miejsca tutaj w okolicy i zagadywać. Naprawdę ludzie, jak się wychodzi w taki, wiecie, zaprzyjaźniony sposób, w taki miły sposób, to ludzie często też wyciągną do ciebie rękę i myślę, że to jest dobre tak przedstawić siebie, żeby ludzie ciebie kojarzyli, że ty mieszkasz w danym miejscu, nawet jeżeli chodzi o jakieś takie bezpieczeństwo, że w jakichś sytuacjach, nie wiem, masz jakąś przeprowadzkę i na przykład musisz wnosić meble, to, że wtedy ludzie cię jakoś tak kojarzą, czy jest ktoś, kogo możesz się, wiecie, zapytać, żeby ci pomógł, a nie liczysz tylko na siebie, czy na przykład tylko w momencie, kiedy potrzebujesz pomocy, idziesz po tą pomoc. Tylko już sobie tak robić tak zaplanować, tak być po prostu zaprzyjaźnionymi z ludźmi. Na przykład teraz, jak się przeprowadzałam, to nie miałam śrubokręta, żeby rozkręcić, wiecie, moje łóżko. Wiem, że to jest trochę niespotykane, czy ludzie się na przykład boją zapytać, iść do sąsiada po jakieś narzędzia. Ja się wychowywałam na wsi, gdzie to było normalne, że jak czegoś się nie ma, to się szło do sąsiada. Zabrakło ci mąki, idziesz po prostu do sąsiada za płot się zapytać, czy ci pożyczy mąkę. Więc możecie mi dać znać, jak było u was, ale ja mam tak, że zawsze się zapytam kogoś. I na przykład nie mieliśmy tego śrubokręta i wiecie, obok tego starego miejsca budowali dom i było tam mnóstwo mężczyzn, więc wiedziałam, że oni będą mieli jakieś narzędzia. Więc poszłam, też jak jest się dziewczyną, to jest łatwiej. I wiecie, się zapytałam, czy by mi pomogli z tym łóżkiem rozkręcić, nie mam śrubokręta. I wiecie, od razu 4 przyszło i stało na tym łóżkiem i mi je rozkręcili, włożyli mi do samochodu, więc jakby wszystko da się załatwić. I wiecie, oni mnie kojarzą, no bo robią tą budowę, więc powiedzmy, że się znamy, ja im zawsze mówiłam dzień dobry, machałam im, jak przyjeżdżam samochodem, więc to jest takie ważne, że jak mieszkasz gdzieś, żeby być friendly z całą okolicą, bo naprawdę nie wiadomo, kiedy będziesz potrzebował czegoś, więc fajnie jest móc tak liczyć na ludzi. Więc tak, to było na tyle. Jestem ciekawa, co myślicie o tym i czy w Polsce... Wydaje mi się, że ludzie też ci zawsze pomogą i są tacy otwarci. Więc tak, to było na tyle, jeżeli chodzi o moje rady, o jakieś takie rzeczy, które bym chciała wiedzieć przed przeprowadzkami, że tak powiem. Też jeżeli chodzi o na przykład jakieś przenoszenie rzeczy i mebli, nie musisz wszystkiego robić sama. Możesz się zapytać sąsiadów. Bardzo często ludzie chcą pomóc. Ale tak, to są jakieś takie wszystkie rzeczy, które się nauczyłam podczas... Ile razy się przeprowadzałam? 5 może? Około. Więc tak, dajcie mi znać i czy też macie jakieś rady, tipy, o których się nauczyliście. Też na przykład jedna rzecz, którą jeszcze pamiętam, jeżeli chodzi o mycie rzeczy, taką chemiczną stronę, jeżeli chodzi o czyszczenie, to czasami wystarczy ci ocet i baking soda i da się dużo wyczyścić tym, a nie trzeba kupować znowu, wiecie, tej chemii w tych plastikowych pojemnikach i tak dalej i później to przenosić. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Podcast jest dostępny na YouTube, Spotify, Apple Podcast. Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie podcastu. Jeżeli też bylibyście chętni, żeby go wspierać, to zostawiam link na dole do Patronite. I tak, to było na tyle. To był pierwszy odcinek w nowym miejscu. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia za tydzień. Love you. Pa, pa.